Tanyoe, setinggi apapun amaliah yang geutanyoe lakukan, tidak akan mendapat syurga Allah singoh di liang lahat dan di yaumil mahsyar kelak. Sebentuk nyata pada masa Bani Israel, sidroe ureuëng na aneuk geuagam, sakét parah, sehingga geumeukaôi lé mak, "Ya Allah, meunyoe neupeupuléh aneuk lôn nyoe daripada sakét, maka lazem ateueh lôn, wajéb ateueh lôn teubiet lam donya nyoe seulama 7 uroe." Nyoe lôn peujuangan mak kan. Rela geukurong droe geuudeb-udeb lam kubu 7 uroe. Nyan kaôi. Neuteurimong doa mak nyan lé Allah. Nyata jih puléh lam seuketika. Watée ka puléh, beujalanlah udeb lagée biasa. Lagée-lagée mak ka tuwoe keupada kaôi. Maka bak saboh malam geumeureumpok, troh sidroe ureuëng geujak peugah lam teungeut bak mak aneuk muda nyan, "Wahai ureuëng inong, tunaikan nazarmu, penuhilah janjimu dengan Allah." Ingat geukaôi nyan. Jaga teungeut beungoh. Geuhôi aneuk geupeuduek. Aneuk, lôn jameun yoh sakét gata, na pernah lôn kheun lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, dan beuklam lôn, lôn meureumpok lagée nyoe, lagée nyoe. Lôn mohon bak gata, aneuk, dengan segala karena dan ketulusan gata, uroe nyoe talakukan kaôi lôn, tapoh saát kubu lôn, tapoh lam kubu 7 uroe, ngat glah lôn bék musibah teungoh uroe akhirat. Hana lôn peugah wajéb. Ikuhlah kubu lé aneuk. Até lheueh kubu ka trok bak teumpat liang lahat, ka jeuet éh, geutamong mak lam liang lahat geuduek keuneuk éh. Geukheun geumeudoa, "Ya Allah, lôn lakukan nyoe semata-mata karena lôn yo lôn keudroe. Lôn lakukan nyoe, ya Allah, karena lôn ka lôn wajéb dan keudroe lôn mutang lôn ngon Droe, ya Allah. Karenanya, ya Allah, neupeuseulamat lôn daripada segala kejelekan-kejelekan dan keburukan nyang na lam kubu nyoe, ya Allah." Nyan doa. Lheueh geumeudoa, geuéh layak nyang manyét biasa, itôb lé aneuk sidroe, lagée kubu manyét ureuëng nyang ka beutôi-beutôi meuninggai, seuleusai tanoh mandum ibadah aneuk iwoe. Watée leupah iwoe aneuk u rumoh eunteuk malam, lé ureuëng inong nyan rhot geujingeuk rot ulée kubu geungieng. Bagi nyan, geungieng rot ulée kubu na lubang biôh. Lam lubang nyan iteubiet sinar nyang cukup peungeuh meucahaya. Dua boh sinar. Lalu geuintip. Watée geuintip deuh dua droe ureuëng inong blah jih lubang nyan dua droe. Geukheun lé ureuëng inong geuhadeh bak mak aneuk muda nyoe, "Hai ureuëng inong, hai nyang sidroe nyan, neutamong keunoe bak inan sidroe aneuk. Taduek-duek inoe ramé-ramé." Jeuet geukheun. Tiba-tiba lubang nyang keucil bunoe teubuka lé. Jeuet geujak. Lagée geulayak keuneuk jak lam beuet. Geujak keunan bak ureuëng inong dua droe bunoe. Ureuëng inong dua droe nyan geuduek di hadapan telaga nyang airnya bersih bening dan dalam sekeliling tam nyang indah. Geubri saleuem, "Assalamualaikum." Lé mak aneuk muda. Hana geuseuôt lé dua droe ureuëng inong bunoe, pane geuseuôt na manyét. Geukheun, "Bunoe, nyoe jak nyoe bunoe." Dan bri saleuem, beusaleuem hana geuseuôt. Geuseuôt dua droe inong bunoe, "Saleuem nyan ibadat bagi ureuëng droe. Kamoe ka hukôm deungon ibadat. Boh duek jinoe tameuduk-duk." Geumeuduek-duek. Teungoh-teungoh geumeuduek-duek, tiba-tiba trok saboh cicém nyang rayeuk idong ateueh ulée dihinggap, hana langsong ateueh, dihinggap di ateueh ulée sidroe ureuëng inong. Kemudian dipeupayong ureuëng inong nyan deungon sayeuep. Maka ureuëng inong mak aneuk muda nyang geungieng teuhireuen-hireuen kalon indah. Seunang that. Geuduek lam taman, di binéh teulaga, ié nyang beunéh, segala makanan dihidangkan, peue nyang geumeuheuet na ukeue. Tiba-tiba trok saboh cicém teuk, dihinggap langsong ateueh ulée ureuëng inong sidroe teuk. Kan di ateueh, ateueh ulée lagée nyan. Dan cicém nyang keudua, ateueh ureuëng inong nyang keudua, dipatok ulée ureuëng inong nyan beh-beh. Lalu geutanyong lé mak aneuk muda bunoe. Nyan peue geuh? Geutanyong lé mak aneuk muda bunoe. Bak ureueng inong nyang phôn, hai ureueng inong hai, sabab hana geuturi. Peue amal droe masa lam donya nyang sehingga seindah nyoe nikmat geubri lé Allah keu droe? Geuseuôt ureueng inong nyan, "Lôn masa lam donya seulaén beuribadah keupada Allah Subhanahu wa Taala, lôn taat keupada suami. Lôn hana maksiet ngon suami. Lôn hana bantah ngon suami. Teutap lôn ikot seulama ajakan geuh hana meunentang deungon peurintah Allah. Sampai lôn woe bak Allah, lôn ka keu dalam kubu, até suami lôn dalam keuadaan ridha." Nyoe keuh balasan nyang geubri Allah. Ya Allah, nyoe kana ridha suami. Geutanyong bak ureueng inong sidroe, "Hai mi, hai ureueng inong, droeneuh peue amal lam donya sehingga lagèe nyoe geubalah lé Allah?" Seuôt ureueng inong nyan, "Hai ureueng inong meutuwah, lôn lam donya ureueng inong saleh." Kon salehah nyan, salehah karena kesalehannya. Taat lôn lam donya, cuman lôn na bacut. Ngon lakoe lôn mupakè beungoh göt jauh. Mupakè seupôt göt malam, malam tiga. Hai kata, tempo laén. Kata guru, kata ada berapa balik. Nah, sehingga pun jaga dengan mupakè. Sampai lôn woe bak Allah, lôn dalam keadaan murka suami. Maka nyoe balasan keu lôn. Tamong nyang droeneuh kalon, teulaga nyang droeneuh kalon, nyan adalah sebagai bentuk balasan Allah keu lôn di ateueh taat lôn keu Allah Taala. Nyoe azeub nyang lôn rasa nyang lé droeneuh, nyoe sebagai bentuk balasan Allah ateueh durhaka lôn keupada suami. Maka neukheun lé ureueng inong nyan, "Nyoe droeneuh ka troh watèe woe, aneuk droeneuh ka jak u droeneuh, ka jak u kubu. Gisa bak keuh, dan peusan lôn bak droeneuh, watèe neuwoe uroe nyan, meunyoe meurumpok ngon linto lôn, neutulông peutroh siat amanah lôn, lôn lagèe nyoe keuadaan lam kubu. Mudah-mudahan geuhnyan ridha keu lôn, dan teupinah azeub bak tuboh lôn, ya Allah." Lalu geugisa ureueng inong nyoe lam kubu droe kuasa. Teutôp lom lubang nyoe. Siat geuh lam kubu, ka geulipôh bulan. Icok geuhnyan lé aneuk mantong udép, ipuwoe rumoh. Teuseubarlah beurita nyan di dunia maya. Nyoe keuh uroe nyoe. Ka meusipeue dalam kalangan masyarakat bahwa geuhnyan geutanom droe tujoh uroe. Troh ureueng jak kunjong. Geutanyoe kiban keuadaan segala macam, sehingga bak terakhir trohlah lakoe ureueng inong bunoe jak kunjong. Nyan ka geuteupeue meurumpok peurumoh keuh. Jak kunjong ureueng nyang deuh tanom droe keuh kiban. Watèe troh nyan geuceurita teuntang keuhidupan peurumoh lam kubu. Geukheun lé lakoe, uroe nyoe lewat ceurita droe ka lôn peuhana, ka lôn peumaáh. Bèk keunong siksa lé lakoe. Eunteuk malam laju geumeureumpok lé mak aneuk muda nyan, meureumpok ngon ureueng inong nyang keudua bunoe. Geukheun, "Terima kasih ateueh bantuan droe lôn uroe nyoe ka neucabot azeub lé Allah. Karena lakoe lôn ka geupeumaáh lôn, dan mudah-mudahan Allah beugeupeuampôn droe dan beugeubalah keu droe keubaikan sebagaimana Allah ka geubri keu lôn." Nyan doa ureueng maté. Mah, bila jaroe ni, maka berbuat baiklah kepada orang lain, baik orang hidup maupun orang yang telah meninggal, engkau akan mendapatkan syafaat daripada kebaikanmu kepada orang lain. Berbeda lain syafaat, seberapa besar doamu kepada orang lain dan seberapa banyak orang yang menikmati kebaikan doamu, sebesar itulah Allah akan menggandakan kebaikan bagimu yang mendoakan kepada orang lain. Nyan mata ayat. Uroe nyoe, uroe keampunan daripada Allah, uroe nyang tarayakan kemenangan. Mari sama-sama geutanyoe tapeumaáh, meunyoe mak, meunyoe ureueng chik teuma udép, tawoe u rumoh beuneututoe di hadapan geuhnyan lakèe amphon, lakèe haleue, meunyoe geuhnyan hana lé jak bak kubu, duek di mata lakèe amphon desya geuhnyan. Mudah-mudahan Allah geurhueng geutanyoe daripada nama ureueng nyang durhaka kepada ureueng nyang berbakti kepada kedua orang tua, nyang meurumpok tamong dalam syurga, bèk sampai hana meurumpok com bèe syurga Allah Subhanahu wa Taala. Batas waktu nyang membatasi pertemuan geutanyoe, 'oh noe mantong leubeh dan kureueng, lôn tuan lakèe meu'ah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.